Achtas gur cháilte bhí go leor an seachtain seo faoi amháinú aimimna stormint tar éis chábhlíonn go bhaidchas an DUP. Las dair le bhaidán na marach nuair a thabhar náisiúnach Michelle O'Neill ó hin féin mar chéad air an túisgurt. Tréimh sé chinúnach atá rón chuma ó híomh na Gaeilge agus cearta teangaid mar léar Tuairisc go bhí ag méomh ní thuúla. Tá cuasaí cuairm leanaí go mór méil an phobal go seairge ó dógar bord an ionad takeíochta chaill gúil siad i mbuaile rúnta California. Ní fhaibbí seo go na mar amháin is léir. Déir uchtú an Gaeilge agus míal esmachtainnacha gohfuil tábhachtrámanta le níonaí an Gaeilge agus go gafar codúla. Bhí contas tharbh spéisiúil ag Brendan ó beaglach an seachtain seo faoi thuras thug sé an golóm. Is fiú le freisin an písa bhí ag Alex Hymans faoin ile amach ó chosa na hísealtír atá go hiomlán tír ó Habach. Bhí scéal eile gan an seachtain seo faoi chóras aircód agus an bailí intar an Gaeilge. Tháinig an tair Stats Jack Chambers ó scóir chuiste airtas na Gaeilge chun an scéala phlé. Agus ar deir Hispáin Jimmy O'Vina dún cén chuí Crush Reads é dhéine tá fhíseán sin agus go leor eile ar Tuairisc.